Máúir de bhealach an daoine is scananú le haid de hunscadal Adobe Youth Voices. Agus dean déas go thir leat go gatha tú furim cheada áil go gatainine lena láiríonn tú. Nú béidir go raimse tú órán nó íomhá ar an idirlíon go bhhailad úsáid a dtí seán, ach dean déas go thir leat go gur an tríe cópcheart coscart iad a úsáid, céir de dhéanas tú. Tá an rothaíocht agus an mhonolacht lárnach go Adobe Youth Voices. Sa bhí seán seo, mína for cinchaí ábhar a chrothú agus a úsáid ar bhealach a chléan le treoirlínta Adobe Youth Voices. Céir is cópcheart an. Is uirlis íon cópcheart a thug an rialú dleathach omláin go chrothaíoirí maidir lena go d'oibre. Tugann sé cosans go scríbhnóirí, sconanóirí agus comadóirí ó ghadaíocht nó míúsáid. Dlí cuachtach a sé é a bhfuil ról siimplí aige i do chudaibre. Má chrotha tú script nó fís an riamh, is leatsa an cópcheart go thua haibríoch. Céalainn sé seo gur leatsa an cinenne cad a thuirt go dhaoine, de obair a chópáil, de obair a gháile, nó é a thospáint, nó leagan eilerá a dhéanamh. De réir dlí cópcheart na Stát Aontaithe, tá smacht omláin ag an údar má de le cinchaí an núsátar a chudaibre. Ag an am céanna, céalainn sé seo go gatha tú bheith córamach mar rothaíoir meán, faoin mealacha úsáidan tú obair dhaoine eile. Go bonúsach, má tá tú ag ggéar úsáid a bhaint as ábhair atá faoi chópcheart, catha tú cad an údar áil. Is cuma faoin tír na bhfuil tú nó an dlí atá a bhain, is ceist etice í seo. Tá sé táhachtach go dtigeanmuid go gafar an rud ceart agus cód a dhéanamh. Cén chuí sáú cópcheart a thachant. Tá sé táhachtach go muchasad cén chuí cada áil agus cén chuí creidún a thuirt go núdar. Má tá sé ar internet obair chuine eile úsáid, sé an rud is fearr ná gala deangáil leis agus a chead a iarra. Tugtar cadúnas ar seo freisin. Bí cínta go míonn tú cén chuí an núsáidtear a go d'oibre, béidir go méid tála nó creidún scríofa wathú chomá. An ráha eile tá ad ná saothar nua a chrothú, bunaithe ar an monsíothar atá faoi chópcheart. Ach tá buail an sa cháise go méid a híthar róchasú leis an monsíothar agus go méid tú ag sáú an chópcheart. Úsáid chóir. Tá eisceocht amháin agus é sin an úsáid chóir. Bíonn sé seo a gceist nuair a úsáidan tú saothar atá faoi chópcheart ar wathe le léirmheas nó critic. Mar hampla, má bhíonn tú ag ggéar a dána scríomh ina lúfar lyricí a scríomh óránaí pop, smaoine faoin méid a úsáide tú agus an bealach ina núsáide tú iad. Más píosa critice ar an gceol pop atá an, sí an túrim choitianta go bhfuil cúpla lína tá. Ach má hópálann tú an corfa agus cuireann tú an teachtarach céanna in núl dá bhár, seans má amach an cópcheart sáirithe ad. D'míonn leis an Adobe Foundation do chud oibre a ghála, a caithfar clí leis na rialacha seo go cuaramach. Fiú má hitan do chud oibre faoin teadal úsáid chóir, tá buail an fós nach mé Adobe Youth Voices in ná de híthar críochnathe a ghála. Níl sé éasca a gúnaí idir gealú a dhéanana idir na cinealacha úsáidí difriúla, agus is omí cás cuairte a bhíán le bre a thuirt faoi úsáid chóir. Má bhíon éon écínteachtán, rannaí an bealach sábhailte, agus téamán idirmheirteachta leis an údar le cadúnas a áil. Is cuma cin socrú a an tú ón idirmheirteach sin, bí cínta a gúnaí de hagartaí a lua a gúnaí ag deireadh a chláir. Mar chumadóid meán tá ceart agus freagrachtaí ad ó híomh cópchearta, mar sin mura bhfuil tú cínta den bonsíothar as. Má úsáidan tú saothar de chud dhaoine eile atá faoi chópcheart, fá ag ad agus tar creidún chóib. Má leanan tú na treoirlínta seo agus má cheanglann tú ceadannas neamheisiíoch, duna Adobe Youth Voices a níhil do chud oibre a ghála chuig locht féach na farsing.